Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Jun 2020. Añí Nur Hawala. Onoráre Rohingya Mukor TV ttí foóila cúrur mazé Mribongor mazé 59 zone ham gosái dibo hoódde kissú noiya hotá. Thailenor mazé Rohingya bicí issá dóijje dé goto macór 7 tarík óite e macór 1 tarík fán, iínoré firai dibar kissú hotá. Tóile Rohingya thémedor kissú hotá, biyaramor kissú hotá. Ze dinor ze ful hotá táke, ere zebor táke. Duniyair bicí biyarame manúic ókkol morer. Moot wosól ítalla aiccé dé. Zallai moot aiccé, ítare deri nogorér biyarame loi zaite. Kiyá, yíanor wajá biyaram íba yó héndilla, ar mora yó héndilla. Gorom gorom. Tóile híbar mootor Azarail bonedde, yá nizor fua, noóile nizor zamai, noóile nizor zi, endilla tendilla kissú rista ókkol, iín óilde híbar Azarail bonedde. Endilla goríyoré bicí manúic mora dóra ór. Fottí zagar mazé. Burágun dhore no neele górot táke. Fuain cúain neelogói, ekkabare kélogói, ene hoói neelai de de íbar mazé biyaram loiyóre górot góle goi, buráginoré bazai di fua basi zagói. Endilla hálot soledde bicí. Ó Rohingya báiyain ókkol, zará néki asó, biyaram ibáre no dhorai no táikko. Biyaram ibá gom maincóre zudi dóijje dé óile, moot no aiyé dé héinla maincóre zudi dóijje dé óile, homor mazé ellusa gas zorot 10 bosóror óiyat komai féler. Biyaramor bol héddur bicí. Zudi sé tuáñttú moot no aiyé, biyaram ibá óiye, uggúa gas zor uçíbo dé, gas zor híbar mazé tuáñre, tuáñr soiddó guccí uddá ar biyaramor gas zor íba suge no deké, héndilla ó. Bos tuáñr moot no aiyé hísabe tuñí no moro dé, lekin tuáñre mari félaiyé biyaram íbaye, héndilla. Hétalla biyaram ibáre dhoro. Ze zeddúrot asó, biyaram ibáre dhoro, gottí no neilló. Háiyum ki, mootottú basitó mone hoilé naháiba basó. Háiyum ki hotá yían no hoiyó, tuñí Allattú no mago, ká bec gorí ká no mago. Allattú tuáñre dibolla bec gorí no mago kiyá? Allattú mago. Sóidat fori táko, Allattú mago. Allaye tuáñre dibo, waiccá no raibó, tuáñr rizik duniyait aiccé hámaka. Háiyum ki hoódde, tuñí hamai hoódde no, Allaye dedde háibar hoódde. Allaye no dile yó hái no faror. Duniyar sinta gadáiye no goré, tuñí ki ar ekzonor sinta gorí mori zor goi, rizikor sinta gorí, rizikor sinta Allaye tuñí óibar agottí górot gola dibo hoiyé dé, duniyait foóñsai diyé. Tuñí duniyait aibar agottí zeré aiba, hítarot foóñsai diyé. Tuñí rizikor sinta no goró, toóu ekká góror bútot táko. Basoinna Allah, héddurot mazé homse hom gas zor gottí basibá. Behétor bicí cómoi gome neelileyó, zubanor mazé legam diyóre neelibá deri. Yián behéstor zoruri bicí. Mribongor mazé 59 zone ham juab dibolla habos tuillé, bana tin zonoré dóri niyói dé, mokoddima kúille dé hétalla buliyóre. Hé tin zon nái buli hoóiyoré yó tará habos tuillé, decóitta ókkole hoór. Mog bagi ir lidar Kain Sukaiye hoódde tará Mog bagille honó lenden acá zaba nái. Nái de zagat mazé asé de íba honnúa yó tohóno tui dahái nodor. Sorkaror hotá hondilla de. Nái de yían tui hoói faros, asé de íba honnúa tui tohóno dahái nodor. Tóile itattú asé né nái sek goríbolla bóli uitaré baijjai ere ada banai féler. Nái de yían tui de hoói faros. Taalukat nái de, ite Mog bagille honó taalukat nái en hoiyóre ítara fot gorí ekkán habos tulé. Noóile honó midiyare zana, ítara Mog bagille át nái. Asé de íba honnúa tui de honó dahái nodor. Dahái dibolla bóli oré uitattú fiça há forer. Iín hodún buddí. Iín hodún ki? Buddí. Buddí híba uitará habos tulónor mazé ítarar ham pakka. Mutaakkid muckil nái. ham yíanoré age loizaité. Noóile dóron mottor uitará habos tuillé kiyá? Sorkari plan eddoilla eddoilla ói táke uá. Yían uitará habos tuillé mottor, ite eçé hamot nái buli hoóiyoré. Itaré dóilla de yían uitará hoóiyo ké failló, itará habos óka tulílo, tóile eçé dal me kuch kala hai buli hoóiyoré dóriyoré. Tóile aró zetararé asé hamot mazé, hítararé yó gai dibou buliyóre tará agottú lóti ham eri di félaidde. Sulluk goríyoré ki gorédde? Aró tará agottú lóti ham eri di félaidde. 59 zone ham juab dibou en hoiyé. Hé 59 zonoré sorkaror torfottí, militarir torfottí boumu zomin thunga hóbor di feçaiyé dé, ham tuáñra juab dilé zolti do. Ham goróinnar obáf nái, añára manúic thík goijjí. Tuáñra zolti ham gosái do. Añára ar zonoré ham gosái diyóre hítattu ham loi faribán. Aró ekkán maincé golot gorér, uitaré de ekkán Kain Sukaiyór torfottí de lagai diyóre, ítara habos tulíyoré, ítara Mog bagilloi sá suimú nái en hoiyóre de ekkán golot gorí félaiyé. Yíanor mazé ítara fási giyói. Ítara aró ekkán golot gorédde ki? Uitararé dóijjera juab dedde hamor, híyan ítarar bilkúl goloti. Ítara sáan no táile juab ká di féler. Yakkán asé. Ítarar aró ekkán goloti asé dé ki en hoilé, Mog bagi ókkolor, tarár átottí zottót mazé ham yían zaibogói. Sorkari information honókkán tarár átor mazé ar no foribóu. Tará aró dukkót fori zaibogói. Ducmonor átor mazé laçi ói zaibogói. Iín Rohingyattu no fan. Ducmonor átot laçi no foóñse fan. Toduruf híanoré hoóiya. Ducmonor átot laçi en hoódde, Rohingya thaimoré, Rohingya thaimoror hotá kiyé, kiccú maincé Rohingya thaimoror hotá hoóiyoré nuksan gorér. Saiyó. Keén gorédde? Rohingya thaimoror hotá kiccú maincé hoóiyoré nuksan gorédde. Manúic mayus gorí deddúa. Ar kiccú maincé Rohingya thaimororé sapót goré fán gorí goríyoré, mane bicí bol, híte uggúa bicí, de asé paáthor uggúa dhoóñr paáth. Paáthor uggúa dhoóñr zimmadar fán gorí goríyoré, ítare yé eçé bekkúa amor di raikké dé, kintu paáthor torfottí híte yé maincóre amor goríbou dé héinla goríyoré, zimmadari dóil goríyoré, manúic argínoré mayus gorí dir. Íteó manúicoré mayus gorí dir. Mani, ítara sapót goré fán gorí gorí nuksan gorédde. Endila goríyoré nuksan goitté goitté, nuksan zettót goríbou dé, hotókkonót bicí gorí faribóu dé, íte zettót tuáñre mayus gorí di faribóu, tuñí ducmonor fóti córik óile, ítattú gom laibóu. Kiyá íte de Rohingyar ducmon. Honte Rohingyar ducmon, Rohingya thaimoror faáth boniyoré dé, íte hodún leksar beksar, omuk somuk, nizor góror hámor dóil gorí berá enti diya foribóu, thuni enti diya foribóu, buluk engori laga foribóu, dhebal engori diya foribóu, íte uggúa héen goré Rohingya thaimororé loiyóre. Ítare zimmadari diyé fán goríyoré. Tuñí goró de yían ze honó ottót mazé híte kuain no fa. Íte goré de yían be tuáñttú kuac fa foré de. Kiyólla? Híte hoó de yían hotá yó hókkor dóil, hókkor dóil mikká. Híte goré de yían tuáñttú kuac fa foribóu, tuñí goró de yían te kuain no faibóu. Rohingya thaimoré yó bos taré zimmadari diyé fán yían hoibólla de goríbolla. Eén no goijjó, eén goijjó, eén goijjó, yían zimmadari diyé fán. Íte eén goríyoré hoibóu. Héen goitté, héen goitté tó tuáñre mayus gorí di faribóu, tuñí de asé ducmonor fóti tíaile goi, hítar azzu moril diya. Ducmonor fóti zettót tíaiyó goi mottor, ducmonor átor laçi dhoóñr ói gel goi. Ki ói gel goi de? Ducmonor fuñza, ducmonor laçi dhoóñr ói gel goi. Ducmonor laçi dhoóñr ói gel goi. Ducmonor de asé, giya banai dilo de tuáñre, ducmonor híkka banai di félailo de hone, zete sapót goró fán gorí goríyoré, zete de asé, hítar, íte yé girós fán, girós dóil gorí gorí hotá hoi hoi, zete de asé, híte yé bicí héçe uggúa powerful manúic falla, héen gorí gorí, éilla gorí goríyoré hotá hoi hoiyoré, híte ki gorédde? Ducmon bicí gorí dedde, nizottú hom gorí dedde. Ducmonor átot laçi foóñsai dedde tuáñre ducmonor éçe. E ham yíanottú yó tuáñra baiccó en hoiddé. Héndila hodún manúic ehón ikká ikká duñrer, háñçer, soler, firer. Ítar loi tuñí hotá tó no faribá. Ítarloi tuñí honó ekkán zitibar sára yó nodekíba. Lekin te gorédde yían tuáñre gorá faibóu de, tuñí gorédde yían te nogoríbou, tuáñre manáiya goríbou. Héndila hodún manúic duñredde asé. Hé manúic híine tuáñre ducmon banai di, ducmonor uzu fúñzat laçí doóñr gorí dibou, ducmonor uzu gonat mazé tuñí údda golíba goi. Tuáñre mayes gorí di. Tuñí yó taaribá de ki íte ói falla zimmadar noóile íte keéngorí hotá hoi farer. Eén hoibá, hále ki íte kessú noó, íte uggúa fodda ací. Fodda ací hoóde añára eçe zangula eçe ikká hoóñikka, de asé añára ehón ze elakar mazé Mongdu, Busidong, Rasidong, ikká zikká asé eriya, zangula gas bicí hom loot fa za. Toi añárar decór mazé zangula gas bicí, ikká ekká hom loot fa za, añára zikká aiccílam ere, añárar decót zangula bicí. Zangulare háiba de sammán, dana uá mozbut íba dorom ikká. Eppalda cíañr dhéil uggúa cíañr sañsí ene fodda acír matát din gorí marilé mottor kultí pak gorí fuçe, maincór gat fuçilé, fuçilé de asé fureiyó. Íbare fodda ací en hoó. Íte yó uggúa héndila fodda ací. Íte muké hotá ziyán maribóu, yían tuáñr gat bazilé furibóu ekka ekka. Tuñí boddac gorí nofaillé mottor ducmonor uzu zaiyóre ducmonor laçí bonibá goi, ducmonor sáñt dibá goi. Hále ki íte uggúa fodda ací, íte kiccú noó. Ítare ín tui hín gor goi en hoiyé de no, ítare ínor zimma de banai diyé de hín no. Íte uggúa hotá hoité hoité, hotá hoité hoité, mani ki, giyar dóle giyé de, fodda acir dóle giyé de, fat gorí fuçe, maincór gat foille mottor fure. Furile manúic íba duk faiyé na, ar asé íte uggúa éilla boni giyé de. Dhaháit no de, gundó no, baza mikká boni giyé de eriya. E ducmonor laçí íbattú tuñí baiccó. Yián bicí zoruri. Dusára arekkán ki, Rohingya hodún Thailandor mazé goto macor 7 tarik lóti, e macor, Jun macor 1 tarik fán, Me macor 7 tarik lóti Jun macor 1 tarik fán, 35 zon morotfuain, tóile 16 zon gurafuain, só zon maiyafuain, juan maiyafuain, abboicca maiyafuain. Thailandor mazé dóra fori, Bormat ó di no farer, Bangladecót ó di no farer, Thailandot ó rai no farer. Héndilla óiye. Beozomi eri, Rohingya ozom, Rohingya beozomi hodún asé de, Rohingya beozomi eri. Tarare nizor koum ziyót asé, híyot ozom ói no fare de, hí manúic ítara óre Thailand ozom ói faribó né. Toi tara cánti faibolla buli óre giyé, filhal tarar uore bicí laanot, tara de asé bicí laanote Bárot kandir dukkót. Toi tarare ya Bormát dibolla buli óre báfer, endilla biyaramor ottór mazé. Toi 45 Rifle ola iye de asé, tarare mana goijjé. Ar har mana e ottór mazé hone fúne. Tuñí nize baze zaiyóre, saiyor mukót zaiyóre, saiyot mazé holla golai diyór goi. Hók thiañ di, nizor thiañ fucá gín diyóre, mana hone fúne ehón. 45 Rifle olaye mana goríbo, ítarar niyom endilla. Ítarar mana hone fúnibo? Hom maincé fúne, haçai faribó fán laileyó fúne, haçai no failleyó mana goijjílam, thoinor bari, ki doóñr duñr zinnat zodi ekka doóñr zamikká óile thoinor bari no mane. Thoinor bari loiyóre zinnat no tíya. Zinnat ekka powerful mikká óile. Toi yaiyo, de asé, hókumot goddar mikká óile híin hone fúner, 45 Rifle ola fottín botbora de botbora ar iyan hoiyóre dur gorí lati mari ikká fargai dibo. Docar uore foribá goi. Te etolla asé de híin baso manúic, zará kemot asó, tará baso. Zará fori giyói doriyat, Thailandor edde Bormar duniyanor mazé eçe dhoóñr dhoóñr dhiya ókkol mazé uiththé de asé. Híin international map kúliyóre zodi sailé sor ókkol dahá za. Sorot mazé manúic híinoré bout din báci báci accíl, sorot mazé manúic híinoré uzaiyóre raikkí. Riport mozin en hoór mazé mele tará de asé Mytel kompanir Mytel estemal goré. Coriha sim estemal goré. Tará Borma sim estemal goré, dhiya híin Bormar gulor dhiya. Héçe táker. Toi uggúa manúic honó kintu basi faron no faron Allaye zane, etodine bec bák mori giyói de héen óibo. Toi uggúa manúic honó basi zai faribó de héen no, asé de thiañ uno nodi félai goi, dalal ókkolore loi zaiyóre. Toi yián bála faidat tákiba. Honnán? Thiañ diyum buli hoiyóre zodi dalal luware dhaki, honó sorkar fonti, honó uggúa héndilla zodi maincóre dóra tóra di faro de óile, cukti goríyore héndilla kessú faida hásil gorí faribá. Nizor fuawa de gelgói, nizor bouwa gelgói, ya futor bou óit fare, na nizor zer fua óit fare, nizor fua óit fare, nati óit fare, inde gelgói, hom az hom itar zan óile tuñí de asé, dekó fán goríyore, itar óile saiyóre sabai hái faribá, héndilla ekkán zu táibo. Noóile manúic híinor Allaye basailé bason, híin de one háre mori giyói. Híin bec bák mora dei, uitarare loiyóre kontrol gorí no faredde. Hái no faitté no faitté, híin ki ói giyói de, mora ói giyói. Híin loribar soribar cans nái. Doriyat félai de, íte ar honó zu nái de, étalla yá eçe zoñlot félar goi de. Zoñlot gañredde. Dalal ókkol beggín azi giyói. Mazé mazé telifón goillé thiañ haré ditam fusár gorí héndilla dóri faro dóile héndilla yá. Noóile honó háir nái. Baki yó dua goríba incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.